Face Awards México 2017. Mythical Creatures. Quetzalcóatl, la serpiente emplumada, el quinto sol. Te enfrentaste a Mictlantecutli, dios del inframundo, para poder darle a los humanos la vida. Y por una traición, tuviste que dejar nuestra tierra y perderte en el horizonte sobre una serpiente dorada, no sin antes prometer con lágrimas en los ojos que regresarías a recuperar lo que es tuyo. Hola amigos, ¿cómo están? Yo soy Manuel Corta, bienvenidos a mi canal de YouTube. Estoy muy emocionado porque llegamos al top 15 de los Face Awards México que organiza NYX Professional Makeup. Sin más que agregar, vámonos directo al maquillaje. Vamos a empezar con la cara bien lavada y humectada y toda la actitud. Con un lápiz adhesivo vamos a bloquear las cejas. Recuerda pasarlo varias veces hasta que no tengas pelitos despeinados. Y después es momento de utilizar nuestro delineador blanco Mint Cream. Con ese colorcito como cremosito vamos a marcar toda el área de la nariz y la boca con todos los dientes y la lengua de nuestro Quetzalcóatl. Por supuesto no podía faltar nuestro Jumbo Eye Pencil 604 Milk. Con él vamos a rellenar toditos los dientes. Puedes hacerlo con un pincelito o directamente. La verdad es que a mí me quedó un poquito rayado con el pincel, así que terminé dándole una pasada encima con el lápiz directamente. Casi siempre cuando hay dientes hay encías, por lo que vamos a tomar nuestro Jumbo Eye Pencil 605 Strawberry Milk y vamos a poner encías en toda la boca. Si te fijas bien como que le falta mucha profundidad, así que vamos a tomar nuestro Epic Ink tono 1 Poised para darle un poco de textura y de volumen. Vas a ver cómo hace magia. Este producto me fascina, la verdad. Sombrita aquí, sombrita allá y todo empieza a botarse de la piel. Se ve increíble. Tienes que tener mucha paciencia al hacer este tipo de efectos, pero créeme, el resultado final hace que valga la pena. Nuestro Vivid Brights en tono 10 Light Show nos va a servir de nuevo para darle un poco de sarro a los dientes. Con unos toquecitos basta, pero recuerda dejar la luz siempre en el centro. Y no podía faltar nuestra Pro Foundation Mixer en tono número 6. Puse solo unas gotitas en el anillo paleta que me regaló Freak Show, y con eso me bastó para darle sombras a todos los dientes y hasta me sobró. Este es un producto que pigmenta mucho y que te puede ayudar a conseguir la profundidad que quieres. Pero como aún quería darle más profundidad y separar los dientes de la encía, usé el NYX Liquid Suede 21, el Brooklyn Thorn, y con él le di aún más volumen a todo. Después, este es uno de los productos que más uso en todos mis maquillajes, usé el delineador líquido blanco para darle luz a todos los dientes, y justo antes de que se secara, con una brochita de sombra lo difuminaba. Así no te quedan rayones y te queda muy bonito. Con el Matte Lipstick 08 Pure Red le di color a toda la lengua. Y con el Full Throttle 04, que es amarillito, le di luces. Después con un pincelito es importante que lo difumines, no dejes los rayones ahí todos marcados. Después usé el NYX Liquid Suede número 11, Kitten Heels, para darle un poco más de durabilidad al rojo. Y con el Liquid Suede número 3, Cherry Skies, le di sombras a la lengua. Si haces esto bien, a la hora que pongas el negro todo va a resaltar mucho más. Después fue momento de usar nuestro Jumbo Eye Pencil negro Black Bean número 601. Con una espatulita lo deshice y lo puse sobre la paletita que me regaló Freak Show. Y después fue muy fácil aplicarlo con pincel. Es un poco transparente, por lo que yo te recomendaría sellarlo con una sombra negra. Si no tienes, lo puedes dejar así, no pasa nada. Ahora vamos a utilizar el Vivid Brights en tono 01 Love Overdose para pintar los labios. Y con el Jumbo Eye Pencil 610 Oyster vamos a darles luz. ¡Mua! Besito de Quetzalcóatl. Con nuestra pastita del Jumbo Eye Pencil negro vamos a darle sombra a todo alrededor de los labios. Y con nuestro delineador líquido negro de NYX vamos a remarcar y a difuminar con un pincel. Agrega unos detalles aquí y allá y la boca va a estar lista. Cuida mucho que no te queden líneas marcadas.
Con nuestro Mint Cream vamos a marcar las formas redondas que tiene Quetzalcóatl atrás de los ojos. Con el Vivid Bright Slideshow vamos a rellenar estos garigoleos. Y con el Vivid Bright Tones de Bad Blood vamos a marcar la zona interior del arco. Es muy importante que al ponerlo lo vayas difuminando con el doradito, para que no quede una raya, sino que quede un difuminado natural. Vamos a volver a usar nuestro Full Throttle amarillo y con él vamos a pintar todo nuestro párpado superior. Y con nuestro Matte Lipstick 18 Bloody Mary vamos a darle sombritas y vamos a separar el párpado del garigoleo superior. Otra vez vamos a usar nuestra pastita negra del Jumbo Eye Pencil y con ella vamos a marcar sombras en los ojos y la división entre el párpado y la ceja, así como los laterales de la nariz. Con el delineador blanco líquido marca la parte inferior de los ojos y con el delineador negro la parte superior. Con el Full Throttle azul cielo rellena los pómulos. Y con el Full Throttle azul eléctrico, dale sombra, difumina bien con un pincel. Con el delineador líquido negro, delinea el párpado inferior, abajo de la línea blanca que ya pintaste. Y vas a aprovechar para darle más profundidad a la parte azul, marcando la orilla con el delineador y difuminándolo luego con un pincel antes de que se seque. Con el Full Throttle 08 Poison Proper vas a rellenar lo que falta de la frente. Y con el Full Throttle 09 Double Trouble vas a empezar a marcar unas pequeñas escamas en la frente con un pincelito. Vas a usar la sombra verde de nuestro cuadrito de Full Throttle para darle más profundidad entre cada escama. Y con el delineador Vivid Bright 03 Vivid Escape vas a darle luces a cada escama. Si te fijas, había parte de mi frente que todavía no rellenaba. Eso lo hice con un Jumbo Eye Pencil 628 Cucumber y también aproveché para rellenar mis sienes. Con la misma técnica del delineador negro y el pincel para difuminar, vamos a aprovechar para marcar todas las separaciones de la frente. Ahora sí que quede bien definidita cada zona. Con el Full Throttle verde claro vamos a marcar unas líneas largas que salgan de la mejilla hasta el cuello y que lleguen hasta abajo de la boca. Y con el Full Throttle verde oscuro vamos a marcar las separaciones. Es muy importante que después con un pincel difuminemos y rellenemos bien todos los huequitos para que no quede todo manchado. Da unas lucecitas con el Vivid Brights. Y nuevamente, con el delineador líquido negro, remarca el borde de la boca y entre las líneas verdes. Y difumínalo bien, es importante que no queden nada más rayas marcadas. Para esta parte del maquillaje quería hacer un tipo de textura en la parte superior del torso. Entonces hice unas hojitas con los Wicked Lippy de diferentes colores, utilizando toda la gama. Y después todo el centro lo rellené con nuestra pastita negra del Jumbo Eye Pencil. Y ahora sí mi momento favorito del maquillaje porque le agrega un toque dramático. Pon un poco de delineador negro en los ojos como si fueran lágrimas y escúrrelos con un pincel. Esto le va a dar una mirada mucho más fuerte al maquillaje. Y como último toque, agrego unas Wicked Lashes para tener la mirada perfecta.
y listo. Así termina mi versión de Quetzalcóatl. ¡Yay! Y bueno amigos, eso fue todo por el maquillaje del día de hoy. Espero que les haya gustado mi versión de Quetzalcóatl. Les recuerdo que estamos en el top 15 y por eso necesito sus votos del 30 de junio al 6 de julio. Les voy a dejar el link aquí para que voten por mí. Tienen hasta 3 votos al día, así que por favor, ayúdenme a llegar al top 6. Gracias NYX Cosmetics por la oportunidad y gracias a todos los patrocinadores. Bellísima, Freak Show, L'Oréal Profesional y sobre todo, gracias NYX México. Gracias a todos los que votaron por mí, gracias a todos ustedes, estoy aquí en el top 15 y espero que con su voto me ayuden a llegar al top 6. Muchísimas gracias por quedarse, los quiero mucho y nos vemos muy pronto en el siguiente video. Nunca dejen de soñar. ¡Chao! Gracias NYX, gracias a todos.